Shì gø rá taq laq kèní tìbàng tèlaq gø gvzà dvdá mì nìgø nøngmaq wá mvzú mì we. Yayv́ng høq høq a gø yayv́ng høq shìní màdvtø̄m jaq é. Welòng dá dvtø̄m dá mì wa laq owe owe chàng. Gvray svng kaq welòng tì tuq a pè gø dá oqà. Wa ye mvrì høq tì nø tuq a mì wa lòng kaq svng. Ye zà oqà wa ye. Mè kèní nø nòngø̀m chø̀m rvgaq svmaq maq zè tì gø yaq zè shvngbe gø gø. Dvcøp lú rì rvt nø gvzá Gvray svng kaq oqà wa ye. Welòng wa mvdaq nø bóy vnù daq gø dø, vnvm vchvng rì, yayv́ng mèlnø nìgø, kvrvgaq mvrvgaq èlnø nìgø, èzaqshì nø bóy vnù zv́ng we, taqkèní nònggùn zi we svng wedø Gvray svng í, nàmaq kaq svng vlv́ngnøng we, nøngmaq daq ø, dú nì rvt nø gvzá Gvray svng kaq oqà wa ye, wa lòng ó. Welòng wa mvdaq nø, lúngdvng rì svbóy rì yadø, pvmé nàmé dø yv̀ng rì yadø ó. Wedø vlu gvzá nø Gvray svng kaq nøt dø̀m we nvm vchvng vl yv́ng kèní wedø í lòng zvt nø nøngmaq yalòng shø̀n we kaq Gvray svng wedø shèmá nø gvzá oqà we we jà vle wa lòng íe o. Welòng wa mvdaq nø yalòng mvchø̀m vdòng rv́m rúngdvng dø wedø ni wa mvbat ma nø wa lú nì Gvray svng kaq gvzá oqà we íe. Welòng nø Gvray svng ìshøt shèmá nì yv́ng kèní nøngmaqí lú nì we íe wa lòng. Wervt nø zvn tø tø shø̀n tiqba zvn vjú røt dvbvng lv́m nø wedø Gvray svng kaq nøt dø̀m we svng nì svng vl yv́ng kèní wedø vjú røt dvbvng ràe. Angmaq Gvray svng nø shvmán we di jú té wa daq lú nò we mvdv̀m daq nø angmaq di we zà wà we bvnì shvngbe daq jur we ongdv̀ng we daq lú nò. Wegvt kèní angmaq gø nøt shvmé mungzø̀l we dvbù we kaq dvgøp daq lú nò. Nøt dvshàlv́m pá gø laq màtøp laq mànara, zí yv̀ng zá yv̀ng gø laq màgúng dá rò. Téwa shvla we bv̀nlì dvgø, angcé angyá dv̀ng dvzaqshì lú nø Gvray svng shvmán jejú mv̀ng dø, dàlv́m vtiqlv́m dø, dàlún dá rò, wa nø, júrøt dvbà ngí, wervt nø yayv́ng nø, vlú zv́ngshì we, mvdòrì kaq svng nø,